Buhannya, aku tuh buhannya himung banar. Nah, bagus lo. Baju hanyar tarus, nak. Ikam ni semalam nukar jua kalo hanyar. Mau sebuting apa ya? Wah, sabuting-sabuting ha tarus ikam dulu semalam. Ya ini kada tahu kah kisah Dul Bajadain yang hanya bisi dua kain? Hah? Dul Bajadain dua kain? Kaya apa tuh? Pian tahu kalo kada? Sama, kada tahu jua. Nah. Kisahkan kah? Ayo, boleh aja. Sip. Kasih duduk dulu nya mengisahkan. Nama sidin Dul Bajadain, artinya pemilik dua kain kasar. Itu merupakan nama pemberian dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama asli sidin Abdul Uzza Al-Mazani. Sidin tu berasal dari kabilah Mazanah, yaitu terletak di kota Mekah dan Madinah. Tapi karena ibunya kada sanggup membiayai, jadi dijulung ai ka pamannya, karena paman beliau ni sugih. Jadi lo, banyak sudah harta yang dikeluarkan pamannya ni gasan Abdul Uzza tu. Sampai berumur 16 tahun, sidin tu hidup bergelimang harta. Sampai sidin tu bisi dua kuda yang dipakai secara bergantian. Tapi sayang banar, sidin lawan kaum bangsanya tu nah masih menyembah berhala. Suatu saat ketika sidin berjalan, sidin bertemu kawan sidin. Kawan sidin itu seorang muhajirin. Terus tu sidin ni melakukan perbincangan, pander-pander. Nah, Abdul Uzza tu di situ, imbah itu tu nah sadar sidin pada yang sidin sembah tu salah. Jadi sidin memutusakan handak memeluk agama Islam. Terus tu keadaan itu pun berubah. Terus tu lo, setiap kali tu nah sidin tu ada melihat sahabat berhijrah dari Mekah dan Madinah, sidin tu berlari mengikuti yang sahabat tadi tu. Dan seraya berkata ja, "Tunggulah aku, aku ingin mendengar dari kalian akan Al-Quran, aku ingin menghafal satu ayat baru dari kalian-kalian." Bayangkan ja, kayapa tu nah tekadnya sidin tu dalam menuntut ilmu agama. Pada akhirnya lah ada sahabat yang berkata, anu ja, "Mengapa ja engkau menunggu di negerimu, ya negeri Mekah tadi, dan kenapa ja kada pergi berhijrah ke Madinah?" Jadi ja sidin, "Aku kada akan pergi setelah aku membawa pamanku kepada hidayah." Terus tu bertetap ai sidin tu di situ selama 3 tahun sidin situ. Tapi sidin tetap berpegang teguh kepada agama Islam. Apabila sidin tu nah handak beribadah kepada Allah, sidin tu harus keluar dulu ke padang pasir, misalnya kaya handak sembahyang, sidin tu harus berjalan 3 kilometer menuju tengah-tengah padang pasir tadi tuh. Nah, selama itu sidin tu menyembunyiakan keislaman sidin. Sekira urang tu nah kada tahu pada sidin tu berislam. Terus tu nah, sidin tu setiap hari menyambat lawan paman sidin tu, "Wahai paman," jar sidin kaitu, "aku pernah mendengar ada seorang laki bernama Muhammad berkata kaini, kaini, kaini," jar. Habis tu sidin, habis tu Abdul Uzza tadi tu membacakan Al-Quran. Sekalinya paman sidin tadi tu memaki-maki, kaya imbah mendangar itu nah, memaki-maki banar lawan sidin tu. Nah, di situ tu Abdul Uzza tadi tu mengalami masa yang sangat berat. Akhirnya kesabaran sidin tu sampai pada puncaknya. Ya, sidin mendatangi paman sidin, habis tu sidin bakata, "Wahai paman," jar kaitu, "aku lebih memilih Rasulullah daripada engkau, karena aku kada kawa pisah dari Rasulullah. Aku memberitahumu ja bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad utusannya. Dan aku berhijrah kepadanya." Menjawab paman sidin lo, "Jika engkau ja mengabaikan semuanya selain Islam, maka aku mengharamkan apa yang menjadi milikmu," jar kaitu. Habis tu jar Abdul Uzza tadi, "Sarah pian ai," jar kaitu. "Ulun tetap memilih Allah dan Rasulullah," jar kaitu. Soalnya pamannya ni melakukan hal yang tidak masuk akal kaitu nah, kaya yang kada pantas dilakukan tu. Habis tu jadi jar pamannya lo, "Misalkan ikam tu nah ja tetap memaksakan, maka aku akan mengharamkan harta bagimu sampai," jar kaitu, "baju yang melekat di badanmu tu nah." Jadi sidin bediri, habis tu sidin gunting bajunya tadi tu. Habis tu Abdul Uzza tu kaya hampir telanjang tu nah. Tapi sidin tetap ai sidin keluar ai sidin. Sidin ke rumah sidin ai, ke rumah mama sidin. Nah, di situ dijulung satu kain kasar lawan sidin. Habis tu sidin bagi jadi dua, sidin pakai ya kaya makai kain ihram. Habis tu sidin berhijrah ke Madinah handak menemui Nabi. Itu untuk menemui Nabi untuk yang pertama kalinya. Kaya kada kawa dibayangkan tuh nah, kaya apa besar istiqomahnya sidin tuh kepada Rasulullah. Sekalipun sidin tuh padahal belum tamu lagi lawan Rasulullah tuh, tapi sidin sudah seistiqomah itu. Habis itu pas batamu lawan Rasulullah lo, "Ya Rasulullah, siapa ikam?" jar kaitu. Habis itu jar sidin, "Ulun Abdullah, ulun Abdul Uzza," jar kaitu. Habis itu, "Kenapa, Pak?" Dijawab, ditakuni Nabi pulang, "Kenapa pakaian ikam ni kaya ini?" jar kaitu. Jadi jar Abdul Uzzanya, "Paman ulun ja yang melawan kaya ini," jar kaitu. "Karena ulun lebih memilih Allah dan Rasulullah," jar kaitu. "Dan ulun sudah sabar selama 3 tahun lamanya, hingga ulun tuh nah datang lawan pian dalam keadaan masih istiqomah, tetap mempertahankan agamanya Allah." Jadi jar Nabi, "Bujurlah," jar kaitu, "bujuran kah kaitu?" jar Nabi. Habis tu jar Abdul Uzzanya, "Iih," jar, "bujuran kaitu," jar. Jadi jar Nabi, "Mulai hari ini engkau bukanlah Abdul Uzza, tapi engkau adalah Abdullah Dzubajadain, karena Allah telah menggantikan dua kain kasar tadi dengan tempat tinggal dan kain di dalam surga." Oh, itu kah? Habis itu diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud, "Aku bangun pada tengah malam," jar. Habis itu melihat sidin tuh pada ada cahaya obor. Jadi sidin ini mendatangi ai, karena handak tahu apa yang terjadi. Pas tu ada Nabi jua di situ. Ada Abu Bakar jua, sekalinya mengurus anu jenazahnya Dzulbajadain tadi. Sekalinya sidin tuh wapat. Innalillahi. Habis tu pas sudah tuntung lah yang liang lahat tadi sudah selesai digali. Habis tu Abu Bakar, Umar ada di atas. Habis tu Nabi ada di dalam kubur tadi tuh. Jadi bapander Nabi ni, jar Nabi, "Berikan jenazah itu kepadaku," jar sidin. Habis tu dianuakan Abu Bakar wan Umar ai sambil memerengkan tubuh. Habis tu bersabda Nabi, "Ya Allah, malam ini aku ridho padanya, maka aku meminta ridhoilah ia," jar. Nah, mendangar lo Ibnu Mas'ud tadi tuh, habis tu taajub sidin tuh, kaya sidin bapander kaya ini, "Ya Allah," jar kaitu, "jakanya ulun yang ada di dalam liang kubur tuh nah," jar kaitu. Sidin tuh kaya bahiri tuh nah lawan Dzulbajadain tadi tuh. Nah, itu kisahnya. Oh, kaya itu kah kisahnya, Kak? Kaya itu. Nah, mending Husna, jangan lagi nukar baju tarus, syukuri apa yang ada aja. Iya, Kakak Juwairiyah. Nah, udah mengantuk lah, sadang kita guring. Ih, sunat lagi asar. Saya nah, sadang ai kita. Simpulin dah.